Naimbag nga rabi iyo amin kakabsat. Welcome ka dito yung Lifeline topic review tayo. So, kumusta iti lawas yo kakabsat? Tuloy tayo nga rod nga grow iti pakayatan iti apo. Tatang gundaway, kasit tayo rugyan dito yung pinagkakadwa tayo dito yung Lifeline topic review. Kaya't kuman nga ayaban nga rod ni Darren para ka dito yung opening prayer tayo. Brad Darren? So, naimbag nga rabi tayo aming kakabsat. Tayo nga rod ti pinagkararagay. So, let us pray. Father God, we thank you for this night na dakaman dito yun tapno may makapag-topic review, Lord God. Lord, give us heavenly wisdom to makapag-share ka dito sa Lord God, kaya
may apply mi ti inaldaw-aldaw nga panagbiag mi Lord God. Ket sika nga rod ti manggayad kada kami for this topic review and sika nga ti kumitan mi ti amin ni Lord God. So we give you and we bring you back the honor and praise in Jesus' mighty name we pray. Amen. Okay, thank you Brad Darren sa pag-pray. And tatangarod batan kakabsat ket kas intayo rogyanan detoy intay met amwen dagiti kakadwa tayo tatanga rabii iti detoy nga topic review. Umuna iti listaan may isa nga kabsat nga natibker iti pamati na nga haan nga makuti iti life verse na. So ay bakman nga rod ni Brad Christian. Okay. Naimbag nga rabii tayo amin manen kakabsat. Alakman nga rod deto nga gundaway nga mang invite kadigiti kakabsat nga i-follow up ijay Corimao. So praise the Lord. The Yere family join kayon kakabsat kastamet nigiti Gonzales family. So and dagiti kakabsat nga members iti pamilyak. So join tayo aminen kakabsat. Let's continue to know Christ iti panagbiag tayo. God bless kakabsat. God bless. Okay, thank you bro Christian. Tangarod nga kundaway ay bakmet nga rod iti kapsat tayo nga taga iti banda na matlaeng iti daya may isang manong ken may samot may isang kuya may isang tutuloy nga natibker iti pamati na kinigat. Kuya MJ. Praise the Lord, bro. Naimbag nga rabi tayo amin kakabsat. Tingor og tuloy nga mamumpay na apo tayo nga Hesus Kristo tapno makapagbiag tayo analinteg ken nasantuan iti imatang iti Dios. Tanga oras ket kung ngarod nga ayban digiti kakabsat nga kadua iti Bible studies iti paway kayubog paway join kayen kakabsat ken kastapay digiti contacts iti MMSU CTE join kayon kakabsat ken digiti kapamilyak jay Marcos ken Bintar ken kastapay di kagayan agjoin kayon kakabsat ken tuloy tayo nga grow akas may sa bagi kanya po tayo nga Hesus Kristo. Praise the Lord. Thank you kuya. Tatambat nga rod nga gundaway ay bakmot nga rod iti nagpray kanya tayo tata may isang kabsat may isang estudyante nga magtuloy nga magper-persevere ken aggrow iti relationship na kinikat. Ay bakman nga rod met ti Brad Darren. So nimbag nga rabi tayo manen kakabsat. Dati tanga gundaway ayabak man nga rod nga ag-join kayon kakabsat da Edward and Marbolo dita San Agustin Paway amin nga contacts mi dita San Agustin Paway ket agigiddan tayo nga grow pa iti pamati kini Apo Dios ken abalin nga nalinteg kakabsat da Lawrence Macalma da Kuya JR Arcelia da Kuya Jose Galinato ken ni James Andrew Pagirigan kabsat join tayo kakabsat ken amin met nga pamilya nga taga Sarat ken Tuy Bakara join kayo kakabsat. Sige. Digiti kakadwa tayo tata isuda digiti kakadwa tayo tata kakabsat nga mga moment iti sao ti Apo kanya tayo. So intayo met nga rod i-review no ana iti napagtutungtungan tayo iti Miyerkules kaditi lifeline topic ay lifeline proper tayo. So title na Receiving Christ in Your Life na danon kanya tayo ni Kuya Doming. So kuna na to'y umuna o 1 ay 1 1 12 ay ganat 13.
kunan natoy ngem addamet dagiti imawat ken namati ken kuana. Isut gapuna nga inikkan na ida iti kalintegan nga agbalin nga anak iti Dios. Balin nga anak iti Dios, saan daan nagbalin nga anak ti Dios kas iti gagangay apan nakaipas nga iti tao, ta ti Dios a mismo ti amada. Detoy iti linaon na detoy nagtutungtungan tayo iti Miyerkules iti lifeline tayo. Tapag diniskutiran tayo met detoy iti umuna nga punto ngayon tayo pagtutungtungan tatang oras kuna natoy simrek ka iti ayan-ayat a relasyon ken ni Kristo. Ti panangawat ken Kristo ket maysa a commitment ket agnanayon nga ayan-ayat a relasyon. Ayatem nga rod ti Apo a Dios mo iti amin a pusom kararwam panunot ken isu amin a pigsam babaen ti panangtungpal mo kadagiti pagayatan na. So, intay nga rod pagtutungtungan ditoy ni namat ti makuna ni Brad Christian ditoy, Bro Christian. Okay, good evening kakabsat. Number one nga intayo ilawlawag wenno intayo adalan wen kakabsat nga punto. Kunana ditoy simrek ka iti ayan-ayat a relasyon ken Kristo. Ti panangawat ken Kristo ket maysa a commitment ken agnanayon nga ayan-ayat a relasyon. Ayatem nga rod ti Apo a Dios mo ito isu amin a pusom, ti amin a pusom kararwam panunot ken isu amin a pigsam babaen iti panangtungpal mo kadagiti pagayatan na. Wen kakabsat deti nga talaga iti kayat nasa uwan iti panakipagrelasyon ken Hesukristo. Tati pinagkipagrelasyon ken ni Hesukristo haan kas iti relasyon iti lubong. Nga ti relasyon diti lubong amo tayo ket kontraktual. Kontraktual kung no temporary ti relasyon diti lubong no matay di may nga for example ko may iti agasawa ti no matay iti may sa kanyadan kasi bakit no lakaydan ti nga agpatingga iti relasyon. Ngem detoy ket deti nga relasyon makuna nga temporary ngem no iti maipanggep iti relasyon ken Hesukristo dati ngamin kakabsat ket ti ibagbagana ket John 3:16 eternal life. Once you receive Christ as personal Lord and Savior, eternal life DJ bagbagana kakabsat nga maawat tayo and kayat kalkalikaguman ti Dios kanya tayo nga talaga nga plano na manipod pa lang isu iti agnanayon nga relasyon ken kuana. So detoy kakabsat ti kasapulan nga rod nga aramidek itata babaen iti panangipakitak iti ayat nga pudpudno kanya nag-ase relasyon detoy. So kasapulak kakabsat nga paunigan pay nga nadagiti kasapulan nga banag nga aramidek tapno may ipaunog pa iti relasyon ko kanya na isu DJ kanayon ko nga kadwa isuna kadagiti anyaman nga aramidek. So isuna dapat iti ni Hesukristo, isuna dapaten iti umuna kadagiti amin nga aramidek, isunan dapat ti umuna ken nangnangro nga maidaydayaw kadagiti nag-aramiden iti panagbiag ko. Dagiti pagayatanan ti aramidek amok nga digiti pagayatan na syurak nga digiti pagayatan na iti aramidek once nga kanayon nga digiti sasauna isu iti surutek iti inaldaw-aldaw. So DJ lang kakabsat ti mai-share. God bless. Thank you Bro Christian. Ket tatangarod di nga agbalin nga talagang consider no ano di is to permanent nga relationship which is Christ, which is relationship with Christ. And kahit kumamot nga rod nga ayaban di Kuya MJ, kahit kuman nga ayaban nga rod ni Brad Darren,
So, ah So, nembag nga rabi tayo manen kakabsat. Deto'y puntos tayo tatang rabi nga simrek ka iti ayan ayat a relasyon ken Kristo. Ti panangawat ken Kristo ket maysa a commitment ken agnanayon nga ayan ayat a relasyon. Ayatam nga ti Apo a Diyos mo iti amin a pusom. Kararwam panunot ken isu amin a pigsam babaen ti panangtungpal mo kadagiti pagayatan. So, anak ka diti kayo nasawan diti kabsat. Simrek kak iti ayan ayat ti relasyon kanya po Diyos. Kaya nasawan kabsat ket i-commit ko, itibiyag ko kina Apo Jesus. So, no ti lubong kakabsat ket haan nga agnanayon iti relasyon ti ayan ayat ti Diyos ket nanayon. So, ti kasak ka diti kabsat ket i-commit ko ti biyag ko, amin ko ken kuana ken aramidek amin a banag a pagayatan na. Pero gipay lang ti aldaw ket pagayatan ti Dios ti umuna nga inakaramidenen ta ta isu iti nang isu ti pinangipakita tayo iti pinagayat tayo iti kini Hesukristo kabsat. So DJ halang tay ayaten tayo iti Dios gaputa isu ti makit-kita tayo no diket di ayaten tayo ipakita tayo ti ayat tayo iti Dios iti kaunggan iti puso tayo babaen iti pinagaramid iti amin nga pagayatan na kabsat. So DJ lang kanya kabsat. thank you bro. When isto nga iti rugrugi pa lang iti bigat. Siguraduhan nga pagayatan iti Dios iti ubraan tayo. Tapno iti kastaket agtultuloy manipod bigat ang kanat ti rabi. Okay. Iti may ikatlong panelist tayo para ka dito nga umunang question ay bak nga rod ni Kuya MJ. Kuya MJ. Sige, praise the Lord kakabsat. Magdak. Praise the Lord. Kanyak mat kakabsat ito'y wala na simbrek ka iti ayan ayat a relasyon ken ni Kristo. Ket nasawen kakabsat iti may nga relasyon ket napnon dito iti commitment ken masapul dito iti sakripisyo na digiti kayat ni God nga iti tao nga kanyana iti puso kararwa panunot isu amin apigsa kasi sa lang ngamin pasamak detoy no talaga isto di pinakirelasyon iti tao ken kuana yung dati iti calling iti tumunggal maysa kada tayo nga masapul tayo nga usaren dati nga biag nga inimpabulot kada tayo para iti pagayatan na dati nga iti umuna a command dati ibagbaga na itoy kan adu dati may kaduang command nga mga nga naikwa kuna na ijay love your neighbor as yourself. So to love God is to love others, meaning to love others, to share to them the gospel. I-share kanya ada talaga dyan ayat ni Apo Diyos. Kasi apart talaga ka DJ, love ni God, perfect love ni God, we cannot really love others. Magbalin lang emotional, di panagayat iti pada tayo nga tao. Hang isto panagayat. Iso nagpintas dito kakabsat nga i-commit at talaga iti biyag kini Hesu Kristo. Kasi iso man iti meaning dito pinangayab na kada tayo. Dito ay hinayat nga relasyon. Nga dito kat agbunga kakabsat. Salamat iti agasawa, agbunga iti anak. So kasi iti relasyon tayo iti Diyos. Agbunga iti tattao. Praise the Lord, Brother Lawrence. Kasi iti revelation ni God kinagpo. Okay. When may isang relationship ka talaga ket masapul na adu nga commitment, sacrifice. And makita iti true relationship babaen iti bunga. Bunga nga partuaten dito nga ayan ayat a relasyon iti Dios.
Sige. Do intayo nga rod moten iti may kadwa nga kaya nga ano tayo nga discussion tayo. Kunan natoy nagbalin kang anak ti Dios. Babaen ti panangawat mo ken Kristo, hindi kan naka iti kalintegan ti Dios nga agbalin nga anak na. Dayta ti kinasasinom. Ibiyag mo nga rod ti biyag ni Kristo. Tadayta ti pudno a biyag ti maysang anak ti Dios. Okay. So tatang gundaway hintay mamut nga rod denggen iti kuna ni Brad Darren. Bro, Darren? Nimbag nga rabi tayo manen kakabsat. So, kanana dito yung kakabsat. May kadwa nga puntos tayo kakabsat. Kat nagbalin ka nga anak ti Diyos. Babayan ti panangawat mo ken Kristo. Nikan na ka iti kalintegan ti Diyos. Agbalin nga anak na. Dayta ti kinasya sinnom. Ibiyag mo nga rod ti biyag ni Kristo. Tadayta ti pudno a biyag na may isa nga anak ti Diyos. Nagbalin tayo nga rod nga anak ti Diyos en kakabsat ket anak nga rod ti aramiden tayo kakabsat tapno agbalin analinteg iti nga agbalin analinteg nga anak ti Diyos. So aramiden tayo nga rod digiti pagayatan na ken isu na nga rod ti pangikumitan tayo ti biag tayo kakabsat. Ta isu ti ken ibiyag tayo nga rod ti ibiyag tayo nga rod ti pagayatan na kakabsat iti rugipay lang nga rod nga iti rugipay lang ti aldaw tayo kakabsat ket isut ti ibiyag tayon DJ ibiyag tayon ti pagayatan ni ti Dios kakabsat ken agbalin tayong kasano kad ti panagbalin analinteg DJ pinangikasa tayo iti pinangawat tayo iti the Holy Spirit kakabsat iti rugipay lang ti bigat ket isu ti rugi na nga agbalin tayo analintegen kakabsat ket DJ nga rod ti kuna nga tipudno abiyag ti maysa nga anak ti Dios ket isu jay agbalin nga nalinteg na naayat ta isu talaga ti pagayatan ti Dios. So DJ lang kanya kabsat. Okay. So agbyag iti kinalinteg ken iti ayat. Ito iti maysa nga karakteristik iti anak iti Dios. So intayo met nga rod iti sumarno nga panelist tayo, Kuya MJ. Sige, praise the Lord. Brad Lawrence, sige. Ako na ito'y nagbalin ka nga anak iti Diyos. Pudno unay kakabsat, akas may isa nga anak iti Diyos, ket masapol nga agbiag iti kinalinteg. Isu di pudpudno nga may isa nga min nga identity iti may isa nga anak iti Diyos. Agbiag isunan iti kinalinteg. Anak na sa mundo iti kinalinteg. Awaan nende di daan a kinatao ngano isunong ngamin ti agmanipular ti biag iti maysa nga tao ket kayat nasawon hanpay nga talagang klaro DJ panangawat na kani apo tayo nga Heso Kristo. So deti isto nagbalintay nga anak iti Dios meaning awam deti daan nga kinatao tayon. Itatan we can now live the very purpose iti apay nga si bibiyag tayo, the reason we exist, and that is to have a right relationship with God kasi bagbaga na ito umuna tatay. And then now we can be the light in the world. Bagbaga na Matthew 5:16, let your light shine before man that they may see your good deeds and praise your Father in heaven. Nagpintas dito kakabsat because dati kat may isa nga ituding nga ambasador kadati nga lubong kas ni Kristo nagbalin nga ambasador iti Dios kinumisyon na tayo met ni Jesu Kristo
nga agbalin nga ambassador ket nasawen datayo iti para pasango. Kas may nga anak iti Diyos ngamin, masapul nga irepresentaran na iti kinasasinno iti amana. So kas jaymet ka dapat ti makita kanya tayo kakabsat mairepresentar tayo nga nasayaat nga maaramid tala di kakabsat no kanayon tayo nga napnuan iti Espiritu Santo. Praise the Lord, bro. Di kanyak, Brad Lawrence. When pud jay nga irepresentaran tayo iti Apo iti panagbiag tayo, irepresentaran tayo iti Dios iti panagbiag tayo. Ket ibiyag tayo talaga iti maysang biag iti maysang anak iti Dios. Iti may katlo ay bakman nga ron ni Brad Christian. Sige, kakabsat, may kadwa nga punto tayo. Nagbalin kan nga anak iti Dios. So iti pa nagbalin nga anak iti Dios kakabsat saan basta-basta. Iti pa nagbalin nga anak iti Dios masapol iti panangi surrender iti biag. Iti panangi surrender iti biag isu ko nga talaga no sa sinno ka. Sa sinno ka. So personally sa sinno sa sinno tayo. Kasi never nga agbalin iti maysa nga tao nga akas maysa nga anak iti Dios no saan na nga talikodan iti naglabas ket sangwen na iti baro nga biag. Kumbaga kaya nasawan matay nga talaga iti old nga kababalin kinatao ti dakes nga kinatao tati panagbalin nga anak iti Dios agbalin akas ken Hesukristo a klase iti panagbiag. Tadayta iti tarigagayan ni Apo Dios manipod pay lang iti pinarswana tayo kakabsat. So nga di ko na natoy agbalin naed iti maysa nga tao agbiag iti maysa nga tao anasantuan ken nalinteg. Ngawan iti pakapilawan na akas ken ni Hesukristo. So dayto idatan di ngamin panagbalin tayo akas maysa nga anak ti Dios napasamak deta idi inawat tayo ni Kristo. So kaya nasawon agbiagen nawayawayaan pudpudno nga nawayawayaan nga biag nga addaan iti pamati ken Hesukristo. Nga jay wayawaya nga naawat ket waya wenno nawayan nga agaramid iti pagayatan ti Dios nga saanen kadagiti banbanag nga makapaperdi iti relasyon ken kuana. So, dahil lang kakabsat, na may share kanyayo. God bless you. Okay. Thank you, bro. Kung nga awanan dapat ikitaan nga kinatao tayo, no dikit dagbiag tayo iti barong kasas nga asmisa nga baro para sa. Good. Sige. Thank you mga kapatid and let's proceed sa ating third discussion. Nayanak ka manen iti espiritu. Babaen ti panangawat bukon Kristo, nayanak ka manen iti espiritu. Na isublin ti naperdi ng imahe ti Diyos ken ka. Kastamet ten ti biag nga agnanayon. Agbiag ka nga rod nga na espirituan ken kas na isalakanen babaen iti bileg ti Santo Espiritu. So, to discuss for us this point, may I call on Kuya MJ? Sige, praise the Lord kakabsat na iyanak ka manen iti Espiritu. So, dito DJ is ito nga meaning iti born again kakabsat, maiyanak iti Espiritu Santo. So nga iti born again, kathan nga religion talaga iso na, dito kat napasamak iti maysa nga tao. Binalbalewan iso na ni Heso Kristo. Itatan makapagbiagan itis isto nga na born again, nabalbaliwanen, makapagbiag isunan
babaen met lang iti bileg iti Espiritu Santo. No sawen dati naperde nga imahe tayo nga dati-dati ket nga pleasing ken ni God ita nga naisublin agbalin tayo nga pleasing ken ni Apo Diyoson ti makikita ni Apo Diyos ta kanya tayon ket nga di daan nga kinatao tayon no di ni Hesus Kristo. So na iti nang substitute kada tayo. So nagpintas dati nga topiko kakabsat kas may isang tao nga addan iti biag nga nanayon ket agbiag talaga isuna nga kas may sa nga anak iti Dios. Ti may nga nangawat ken Hesus Kristo ket dinya agpa idalan talaga iti Espiritu Santo tapno nga rod iti fruit of the Holy Spirit ket agmanifestar iti panagbiag na. So di ayat tal na panaganos adda digijay iti fruit iti Holy Spirit kinaman nagtepel nakad adu kakabsat Galatians 5:22 ganit 23. So kitaan yun to dijay nakapimpintas nga bersikulo. Dijay iti fruit of the Holy Spirit nga naadaan kanya tayon idi inawat tayo ni Hesus Kristo. Praise the Lord, brothers and sisters, that iti revelation ni God kanya. Thank you, Kuya MJ. Kuya nagpaisong nagpintas di fruit nga inted kanya tayo ni God, fruit of the Holy Spirit nga ma-produce kasi ada kanya tayo ni Holy Spirit. Okay. Ay wakmamot nga rod ni Brad Christian. Ano to? Bro, nakamute ka? Praise the Lord, Kabsat. Sorry. Sige. May katlo nga punto. Nayanak ka manen iti espiritu. So anak kadi iti kahit nasa uwan iti nayanak babaen iti espiritu. So tinayanak babaen iti espiritu. Maysan nga agbibiyag nga ti Espiritu Santo iti mangkon control ken kuanan. So pangusaran nga rod dito nga Espiritu Santo. When nangagtayo itatay kakabsat na ana dagiti fruit when nabunga iti Espiritu iti panagbiag iti maysa nga pudpudno nga adaan iti relasyon ken Hesus Kristo. Maysa ditoy iti joy, ragsak, maysa iti peace, perseverance. So dati Holy Spirit. So dagitoy nga fruit iti Holy Spirit masapol nga mausar iti pagiso nga pakausaran na kakabsat. So DJ joy haan nga mausar nga agragsak para iti lubong, haan nga adaan iti kapya nga para iti lubong, ditoy lubong, adaan iti persevere, panaganos, patience, kinaanos nga agsik kadagiti banbanag ditoy lubong, agpersevere kadagiti nga attain dagiti worldly desires. Haan kakabsat no di ket di mausar detoy para iti pakaigloryaan ti nagan ni Apo Dios. So kaya nasa uwan DJ joy nga adda kanyak, DJ life nga adda kanyak, DJ peace nga adda kanyak, DJ kinaanos nga adda kanyak, DJ panagtultuloy ko oray aduman dagiti banbanag nga test iti life as kas iti inak pa nagtultuloy nga panakipagpag na ken Hesus Kristo bayad ti inak pa nang-share kadagiti ti ayat na iti pada nga tattao panangtulong kadagiti tattao nga na-entrust na kanyak iti inak panag-follow up kadakwada. So adumot nga talaga iti test along the way ngem
dagitoy iti pakausaran na anay kakabsat dahito nga fruit iti Holy Spirit. So nga praise the Lord, inikan na karo dito nga talgad ko ti Dios tapno ti kasta maaramidak nga agtultuloy iti pagayatan na iti biag ko. So dahil nga rod kausat ti inak mo i-share kanya tay amin. So praise God. Thank you, bro. Kun agbiag tayo paban iti bilag iti Espiritu Santo kanya tayo. Ket ay bakbat nga rod ni Brad Taren. So nagpintas nga rod dito may katlo nga puntos tayo kakabsat. Kunananayan ang kamanin ti Espiritu. Babaen ti panangawat mo ken Kristo na yan akmanin ti Espiritu. Na isublin ti naperdi nga imahe ti Diyos ken ka, kastameten iti biyag nga agnanayon, agbiag ka nga rod nga na espirituan ken na isalakanen babaen ti bileg ti Santo Espiritu. So akas na yan akmanin ti Espiritu, kaya't nasawen nga awanin tay dati panagbiag tayo iti lubong, ket agbiag tayon iti kinalinteg ta isu ti pagayatan ti Dios. Kas may isang nga anak ti Dios nga rod ket lipaten tayo nga roden dati dati abiyag tayo tas agbiag tayon with the Holy Spirit ta ti agbiag nga adaan ti Holy Spirit ket haanen pay nga maalukoy nga agbiag iti lubong no di ket di agbiag isuna ti babaen iti pagayatan iti Dios ket dijay iburay tayo nga rod iti ayat ti Dios iti kada tayo iti sabali pay kakabsat. So dijay lang kanya kakabsat. Praise the Lord, bro. Thank you iti sharing iti tunggal maysa ang imbalitokan nga sharing tunggal maysa nga pakaadalan iti adal iti amin nga nagtingeg, amin nga nagbuya, tuloy nga grow in the relationship sa Panginoon. For our summary and application, ay baka rod ni Kuya MJ. Sige, praise the Lord, kakabsat. As our summary and application, nagpintas detoy akas may sa ngamin nangawatan kun ni Jesucristo iti panagbiag na simrek isunan iti ayan ayat relasyon ken ni Kristo ket nasawen kasla kumambat diti may sang agasawa ngamin nga dapat nga aramidinen DJ ana iti makapasakit ka DJ partner mo kasi isut makaperde iti relationship ti jay. So same as true ka relationship ti with the Lord hantay nga subsubyanan nun DJ managbasol nga datayo kasi DJ talaga iti makaperde iti relationship tayo kun ni God. So it's time to evaluate ourselves kakabsat nga masapul yan nga isurrender tayo jay i-share tayo kakabsat isurrender no ana digi jay nabatbati pay nga makaperde nga relasyon makaperde iti relasyon tayo iti Diyos. May kadwa kakabsat nagbalin tayo nga anak iti Diyos ket hantay nga agbiabegen akas anak iti diablo kasi iti mesang anak iti Diyos adda kabaro nga biaglan muna nga ibiagen no kasano iti kayat mapasamak ni amahan nakin ko na sukos jay temot kakabsat kas may isang anak iti Diyos masapul tayo nga representar ken patyen no ana iti commands ni ama tayo iti may katlo kakabsat na ianak kamanen iti Espiritu Santo makapagbiag tayon nga ma-enjoy tayo iti relationship tayo with the Lord kasi dati panakayanak iti Espiritu Santo kakabsat ket adda dakkel bunga na
iti biag iti tumunggal may sa kadatayo. Kas kunana ijay Galatians, dati nga minti nagpintas nga epekto na kakabsat iti maysan nga agbiabigan iti Espiritu Santo. Maysan nga naiyanaken iti Espiritu. Kunana itoy, ngem patauden ti Espiritu, ngem ti Espiritu patauden na ti ayat ragutal na anus kinamanga asi kinaimbag kinamatalek kinapakumbaba ken kimanagteppel. So dugito iti epekto iti maysan nga tao nga agbiabag iti Espiritu Santo. Amin nga dugito nga qualities iti Diyos ket maaramid tayon ngamin datayon ket iturturong iti Espiritu Santo. So praise the Lord kakabsat, deta ti application tayo itatang lawas ken to God be the glory. God bless everyone. Brad Lawrence. Ket takakabsat intayon iti intayon met iti naimbag nga damag ngayon pa kanya tayo ni Apo tayo nga Jesucristo. So no dukitan tayo, subyanan tayo detoy inbaga na iti John 1:12 and 13. So kuna na toy ngem addamet dagiti imawat ken namati ken kuana. Isut gapuna nga inikan na ida iti kalintegan nga agbalin nga anak ti Dios. Kikitan tayo toy adda iti pribilehyo nga inted kanya tayo iti Apo agbalin nga anak iti Dios. Ngem ti question acceptan tayo kadto nga pribilehyo nga inpaay na kanya tayo nga agbalin nga anak iti Dios. Kasi kuna na toy ngem addamet dagiti imawat ken namati. Ket nasa addamet digitahan nga nangawat, addamet digitahan nga namati. Apay ngamin nga han nga awat, han nga kayat nga awaten ti tao ni Apo tayo nga Jesucristo. Umuna gapu iti basol, adda digiti basol nga taammo ti tao enjoyable. Taammo ti tao isu ti makapa mangbiag kanyada. Ano digiti nga basol? Nakadto sexual immorality kada adu pay dita sexual immorality na nalabos nga pinagragragsak yung pinagbibiyag iti lubong panang permi nga pinangdesdesar iti lubong asla pleasurable dagitoy ngem dagitoy ket basol ti sangwanan ni ti Apo ket may salaeng met iti pagtungpalan na may salaeng tiket na saon detoy agbibiyag ka akas anak iti diablo no haan mo nga ibatan dagitoy agsipud ket dagitoy ket makarimon iti sangwanan iti Apo. So dito iti challenge na kanya tayo amin gagayem ken kakabsat nga talikodan tayo detoy nga basol agsipud ta dagitoy nga basol itunda na tayo iti impyerno. Nagbayat nga rod detoy promise ni God kanya tayo inikkan na tayo iti kalintegan nga agbalin nga anak ti Dios. Siya kakabsat kay ket mo kaditi agbiag iti awan kasiguraduan nga biag bibiyag iti amom ket pleasurable iti panagbiag mo. Kayat mo iti isisto nga biag nga ipaay ken ni Apo tayo nga Jesucristo. Kuna na toy inikkan na ti kalintegan nga agbalin nga anak ti Dios. Saan daan agbalin nga anak ti Dios kas iti gagangay apan nakaipasngay ti tao ti Dios a mismo ti amada. Dito ti agbalin nga sitwasyon tayo no once nga
awaten tayo talaga ni Jesucristo iti panagbiag tayo. Kakabsat ag tuk-tuk-tuk ni Jesucristo ita puso. Tuk-tuk-tuk kaya't nang talikodan nyo dito yung biag iti pasol. At surutan nyo nga ro di suna iti panagbiag yo. Kahit kayo nga ro nga awisan iti may nga karara kakabsat, ag-pray tayo. Kat ipag-pray yung nga puswan. Agdumog tayo. O Diyos mi nga manakabalin amin, madaydayaw ka, agbabawi ako apo, agsipod, tanagbiagak, iti pagayatan iti lubong. Nagbiagak, nga awan iti Diyos na. Tata nga gundaway, pagbabawiyak da gitoy, luktak nga rod ti pusok, pastrekek, Neso Kristo, ti panagbiag ko, akas apo, kan may salahan ko. Agyaman ako apo, kada ti baro nga biag, inpaay mo kanyak, kinti Espiritu Santo, nga mang-guide kanyak. Iti tidawat ko, itinagan niya po mi Jesus. Amen. Tangarot kakabsat, tuloy mo ti agbiag, akas may nga anak ti Diyos. Amamom iti apo, akas amamom iti apo, nga iso iti amamon, kit agtuloy ka nga amom na iti pagayatan na. DJ lang kakabsat iti DJ iti naimbag nga damag tayo tata. Ket intay nga rod meten iti announcement tayo. Ket ayabak nga rod ni Brad Christian. Okay, thank you Brad Lawrence. Iti naka-imbag ken nakasaysaya at nga naka pinpintas nga ayat nga in-share itat gapo ken apo Hesus Kristo. So praise the Lord. Intay nga rod iti schedule tayo kabsat mapalagipan tayo manen kadagitoy naggaado nga privilege tapnon di kasta ket nagmaymay-sa tayo nga grow pay iti na espirituan nga panagbiag tayo ken relasyon tayo pamati tayo ken Hesus Kristo. So Lifeline kakabsat every Wednesday mang-angay kakabsat man ipod 6:15 PM aging gana 7:15. So praise the Lord. Lifeline topic review dito kakabsat ag-start man ipod Thursday to Tuesday. So everyday, halos everyday talaga dito kakabsat. And Freedom in Christ or FIC or EGR dito kakabsat ket pasamak to inton July 30. So nga kakabsat nga buy-buy edat I hope and I believe si kaket may isang no si kaman ket may isang i-prepare iti leader mo nga when encourage the leader mo nga ag-attend ka detoy be excited kabsat kasi detoy ma-experience mo iti total freedom tapno nawaya ka kabsat tap nga agbiag nga para iti apo. So iti baro nga relasyon mo ken biag mo ken kuana. Sunday worship service para into no bigat kakabsat 8:30 AM aging kan depende no anan to iti paglipasan na and face dati kakabsat ket adango ka iti face to face and online via Facebook and YouTube. So next kakabsat is Pisol class every Sunday 1:30 PM. I hope adumat digiti kuan nalpas ka digiti EGR-on. So adu digiti may sagsaganan kabsat nga kwa nga ag-undergo ka detoy. So praise the Lord. Isagana yung tibiyagyo kabsat ti bagbagiyo. Kasi let's continue or jay nga at madaantay ko kan kanayon iti ragsak ken excitement nga ag-learn pa ikani jay Thanksgiving kabsat maangay to detoy into no July 24. So next Sunday kabsat so no bigat Sunday and next Sunday. So I believe iti tumunggal maysa ket na bless ita nga aldaw
Ket agtultuloy tayo nga rod kakabsat nga aglearn pay para iti pakaidaydayawan ni Apo Dios. So dayta lang, God bless everyone. Close in prayer. Let's bow our heads. Father in heaven, thank you Lord for this evening. Igyaman kami Apo sika iti nakimaymay sakada kami manipod drugi aging ganat nalpas ket pudno launay Apo nga napnuan kami iti rag-o ken ragsak iti puspuso mi ta pinagbalin na kami akas maysa nga anak mo nga saan nga gapu kadagiti haan nga iti decision o Lord iti sabali nga tao no dikit iti personal nga decision may tadaytoy mismo iti plano manipod pay lang iti rugi Apo iti pinaraswan na kami ket agyaman kami ta itultuloy mo iti sika iti agtultuloy nga tumulong kada kami nga ibiyag daytoy nga baro nga biag baro a relationship mi ken ka o Hesukristo babaen iti paningidalan mo kada kami iti inoras-oras iti panagbiag mi ket ti tumunggal maysa nga rod Apo ay wanam protektaram ket tulungan na kami kan kanayon tapno ti kasta maaramid mi iti pagayatam ken maparagsak da ka gapu kada iti nga biag nga inkain paay kada kami. Lord, we entrust to you all these things. Kukam amin Apo iti kangatuan na pamadayaw ken gloria ken panagyaman. Daytoy iti kararagmi babaen iti nagan ni Apo mi nga Jesucristo. Amen. Amen. So God bless kakabsat. God bless everyone. Deta ti naglupasanan iti Lifeline topic review nga kasta tayo tata nga guntaway. God bless everyone. Praying naglearn iti tunggal maysa iti nagtutungtungan tayo tata nga guntaway. Praise the Lord. Okay, kakabsat, praise the Lord. Sis May Vel Yere. Praise the Lord din, Brad Jomark. And giti-giti kakabsat nga naki-join data ni Sis Nelia. Giti-giti dumapay. So let's continue to know and deeper si Jesus Christ ti panagbiag tayo. See you again next week. Praise God. Praise the Lord. Bye, everyone. Praise the Lord. So, see you next week, kakabsat.